Malaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin di sa anin. Dito'y ngayon tayo panagsuksimat gapu, tilinaong, iti Biblia. Tadi gito'y ragsat kas pakasaritaan niya kung ahyuba idi, iso, iti rawangan, ngayon da sorsoruten, iti napudno, amamatu idi. Alay surat, iti Salmo 118, iti 20, ngakas kinunana. Dahiti iti ruangan ni Huba isilintag sumrakto kenkwana. So di kita kapsa ti bagbaganay di tadda itilokot iti pagbasaan di nga pagibasbasaran lagi ti mamadto apal tiing kadakwada nga langgapot sa dilan. So di kita kapsa adu digitihan nga nakasurot idi tagapo iti pakay aywan dalaeng nga kas kaugalyanda. Kas iti kaugalyanda digiti nainlubungan laeng abanbanat. So di kita kabsat iti adda na surat tilinaon itinukot ti pagbasaan. Ket idi imaymet na po nga Isu Kristo akas nanlubot iti basol iti baro at tulag. Amabasa tay sungarod iti ruangan nga kas adda anay surat iti Juan 14 iti 6. Ni Jesus kinunana kinkwana siya kikidalan ken iti pudno ken ti biag awan ti umay ken ama no di magna kanya. So dita nga kinunkunana idi na po nga Isu Kristo tay sungar ti dalan iti napudno a biag. Kay iti salsalakan iti Dios tina po nga Isu Kristo kas iti pamanagnet ang mabasa anay surat kiliyang ti Biblia iso padagisalakan iti kararwa iti tao. So di kita tadda nga di gitoy nga pagibasaran tayo nga adda kilinaon di gitoy pagbasaan ta iti Dios nga rod may siyang espiritu awan sa bali a Diyos no di may salaan nga iso iti nangarami iti sangkalubungan dayta iti adda nga surat. Ang mabasa iti Juan 4 iti 24. Iti Diyos may isang espiritu so dayta may isang espiritu ket iti agdaydayaw kinkwana masapul nga agdayaw da ti espiritu ken iti kinapudno. So di kita kapsatin na bagbaga idi nga adda apamanutnok amabasa. So nga lang tayo kapsa iti napudno nga adda iti linaon iti lokot ti pagbasaan iso ti Biblia tayo so di kita iti pudno kapka adalan tayo pagibasaran tayo di gito'y pagilasinan anay surat. So di kita kapsat iti napudno nagpamati tayo saan nga pulaon iti religion. Taamin tayo kapsat mayanak tayo nga kas mangtunton iti naimbag nga adda kadig iti panunot tayo utlaen kinasayat ngayon tayo tortorogan gapu tintayo padagarani. So di kita iso nga ipapaabot ko kapsat gapu iti Facebook ken gapu iti YouTube kadig itoy iso iti adda itatan taidi kapsat manual pailaeng iti adda nga papanda ikas kasaba kadig iti dagduma nga minatang kapsat itat adda tayon iti na high-tech testamento itatan nga maududi ngal daw. So di kita kapsat ket agyaman na kakapsat no di gitoy ket maawatan nyo iti kahit panan no gitoy asorsora ket agyaman na iti Diyos Ama manakabalin sa anin and